Hola a todos y bienvenidos, vamos a seguir con los especiales de la serie GL Dangerous Queen. Había planeado descargar su ida con Caracano, todavía debido por la repentina partida de Bonita, y no pudo contactar con ella y Caracano no respondía a los mensajes. Tras pensar un momento, Tate se dio cuenta de que debía preguntar a los vecinos para solicitar acceso a las cámaras de seguridad para poder encontrar a la joven. Examinó el lugar en busca de algo y notó un hombre sospechoso que lo miraba fijamente y sus ojos se encontraron. Si recordaba correctamente, Tatek sentía que se había topado accidentalmente con ese hombre al menos cuatro o cinco veces, cada vez que salía de la habitación. ¿Qué pasa? ¿Por qué me miras así? Tatek masculló en voz baja y subió corriendo las escaleras. Tras esperar la oportunidad de preguntar a los hombres que vivían en ese mismo lugar, se terminó enterando que no había ido al hospital. ¿Sabe en qué hospital se encuentra? No he podido contactar con mi esposa. Creo que no tenía el teléfono consigo. A su esposa no lo llamó lleva varios días hospitalizada y aún no se ha despertado ¿Saben en qué hospital se encuentra yo tampoco sé en qué hospital tienes que buscarla tú mismo y sé verdad mas tu esposa no vuelvas a golpearla delante de otros las paredes aquí son muy delgadas con ustedes los discutían todo el mundo podía oírlos y cuando golpeas a tu esposa ya no son una pareja el corazón de tetex se aceleró y sintió como si hubiera dejado de latir por completo, nunca había sabido que alguien había estado observando su comportamiento todo este tiempo. Si lograba contactar con la joven, probablemente tendría que llevársela a otro lugar muy lejos de allí. Mientras bajaba, el hombre funció el ceño, cuando vio que el hombre que había estado fumando anteriormente todavía estaba de pie en el mismo lugar. Mientras tanto, el estado de la joven mejoró gradualmente. Su cuerpo comenzó a recuperarse gracias a la medicación, una nutrición adecuada y la atención del equipo de enfermería. ¿Es cierto que Tatei no te dejó perder al niño? Sí, dijo que era su hijo, así que tenía derecho a decidir. Esa es una locura y no te deja interrumpir el embarazo. ¿Pero puedo golpearte de esa forma? La joven esbozó una sonrisa. Dijo que si no podía soportarlo y algo le pasaba al bebé, él me eliminaría. Bonita escuchó y suspiró con su pareja. Se acercó a la cama del hospital y colocó suavemente su mano. Ahora todo está bien. Cuanto más miraba la joven a Bonita, junto con Queen, más agradecida se sentía con ello. Tatek, te menciona a menudo Bonita? Lo sé, me estaba observando por un tiempo. Sabes que la persona que puede castigarlo absolutamente eres tú, ¿verdad? ¿Yo? Sí, eres tú. Tatek había buscado a la joven entre los hospitales cerca de la residencia, pero seguía sin encontrarla. Mientras se enfurecía consigo mismo, su teléfono vibró. A sacarlo vio que era un número desconocido que no estaba guardado en sus contactos. Jamás contestaba llamadas a las cuales no conocía, pero esta vez también podría tratarse de la joven y no se equivocaba, porque al contestar resonó esa voz familiar. En ese momento el hombre se sintió como un hombre perdido que por fin había encontrado la salida. No porque se sintiera aliviado saber que la joven seguía vivo, sino porque la joven había decidido llamarlo. Eso significaba que no había sido abandonado. ¿Dónde has estado los últimos días? No sabes cómo contactarme. Me has hecho buscar por todas partes hasta casi volverme loco. Taté inmediatamente comenzó a regañar a la joven. Dieron adelante, desaguaría toda la ira que había contenido durante tanto tiempo. El médico no me dejó usar mi teléfono. ¿Está bien? ¿en ¿Qué hospital estás? ¿En qué piso? ¿Ya te han dado de alta? El médico me dijo que finalmente, al golpe que me diste, terminé perdiendo al bebé. ¿Qué dices? En ese momento Tate se sintió perdido. Cómo se atrevía la joven a perder a su hijo. Perdí al bebé, me oíste bien. Curacano se sentía bastante desesperada, aunque ahora no sabía que había gente dispuesta a ayudarla. Como alguien que había sido lastimada por ese hombre, una y otra vez tenía miedo. Queen, ¿de verdad vas a encontrarte con él? Queen levantó una ceja antes de asentir. Sería muy interesante ver a cada excepción Tatek cuando abre la puerta y me encuentra a mí, a quien nunca espero encontrar. Su plan no era demasiado complicado, solo necesitaban llamar a Tatec. Y darle información directamente, diciéndole cosas que volverían completamente loco. Había dicho que, como su madre abandonó a la familia, se había convertido en lo que era, por lo tanto, no quería que Corka, no se de deshaciera del bebé. Quería que el niño naciera, aunque él mismo nunca lo había deseado. Es más peligroso lo que crees, dijo el paciente suavemente. Con asintió comprendiendo su preocupación y luego miró a la joven y a su pareja. Habrá un guardaespaldas cerca de la habitación, no se preocupe. No olvides, si dijo que te lastimen, acabaré sufriendo más. No dejaré que me hagan daño, dijo Quinn. En cuanto a ti, por favor, diré la verdad a la policía. Ellos te van a ayudar, está bien. Y sobre el bebé, ya hablaremos de eso más tarde. ¿Sobre lo que quieras hacer? La joven no tuvo que esperar mucho tiempo. La puerta se abrió sin llamar. Probablemente porque en el nombre decía con la canoa: Por favor, pase. Quinn llamó al joven, quien parecía nervioso: ¿por qué estás aquí? El hombre se quedó paralizado observando. ¿Quién crees que trajo a esa joven al ver el doctor? Pero estoy realmente feliz de haber ayudado a una mujer a escapar de un hombre como tú. Yo no hice nada, ¿en serio? Entonces, ¿quién es quizá que llamas constantemente. Yo no hice nada, repitió el hombre. Abre y verás si digo el aberdamiento. Esta vez Queen lanzó un sobre marrón. Su tamaño y forma eran idénticos al sobre que había dejado en el escritorio de Bonita. Abre y verás si digo el aberdamiento. No hice nada malo. Tatex aferró obstinadamente su razonamiento como un conejo blanco. ¿A dónde crees que vas? Si te vas, nunca vas a encontrar a Colacano. No tienes derecho a interferir en los asuntos familiares de otra persona. Entonces, ¿qué derecho tienes para golpear a una joven tan brutalmente que le cause un daño físico mental? Tate hizo una mueca y respiró con dificultad. Sus ojos ansiosos recorrieron la habitación buscando una salida. ¿Qué derecho tienes de asustar a mi novia también para que no se atreva a salir de la casa? Yo no hice nada, solo imaginas cosas Sientes cosas y me echas la culpa, ¿tienes alguna prueba de lo que realmente hice? El hombre la desafió. ¿En serio? Ve a la misma persona una y otra vez. A eso se le lleva mi imaginación. Traté de ceño, mientras su mente intentaba reconstruir los acontecimientos. El hombre que siempre estaba de pie y fumaba... Eres tú esa persona, ¿verdad? Yo no hice nada. Entonces, ¿por qué dejaste que alguien más me siguiera? No hice nada, te estoy diciendo. Traté te un muro en voz baja. No agaches la cabeza entonces y mírame. Quinn habló y luego miró hacia la esquina de la habitación. A ver, la cama de seguridad seguía funcionando con normalidad y comenzó a poner en práctica su plan. Los guardaespaldas preparados con anticipación se escondían en el baño. ¿Qué quieres decir? Voy a persuadir a Coracano para que retire su denuncia si prometes mantener el margen de la vida de todos. Las cejas de Tate se crisparon ante esas palabras, alguien como el Kanok. ¿De verdad lo no denunciaría la policía ni hablar? A estas alturas ya debería haber presentado su declaración ante la policía. No es tu culpa para herir a otros, Tate. Que tu familia se desmorone no es culpa de nadie. ¿Qué sabes tú? ¿Y qué hay de la gente a la cual has lastimado? que hizo mal la joven? ¿O está equivocada ella porque ama a alguien como tú? Ya contacté con tu madre, pero por desgracia, cuando le conté que su hijo había golpeado brutalmente a una mujer que tuvo que ser hospitalizada, me dijo que no te conocía. Cállate la boca. Por tu culpa ella no se atreve a admitir que tiene un hijo como tú. Tatex se abalanzó y empujó a Quinn con tanta fuerza que su espalda se estrelló contra la pared. Te dije que te callaras. Su mano izquierda le tapó la boca, mientras que la derecha instintivamente le apretaba el cuello. Quinn tomó un jarrón cercano y se lo estrelló en la cabeza provocando un líquido rojo empezar a emanar. Solo me estoy defendiendo. Tatex agarró un trozo de cerámica roto, lo levantó y presionó a Quinn contra la pared. Presionando el borde afilado contra su cuello. Tate, ¿me vas a hacer daño? Queen no mostró miedo a las amenazas. Lo único que le provocaba era ser lastimada y entristecer a Bonita. Cállate de una vez la boca. La creciente presión obligó a Queen a contraatacar. Si no lo hacía Bonita, seguramente estaría muy furiosa, más que de costumbre. Soltó un suspiro brusco antes de torcer la muñeca de Tate por detrás y golpearlo con la rodilla, obligando a que cayera al suelo. Presionaron un objeto afilado contra la nuca de Bonita. Luego un hombre salió del baño. —Eres tú —dijo el hombre—. ¿Lo conoces? —preguntó Quinn. —¿Te atreviste a hacer que alguien me siguiera? —esa vez la expresión de Quinn se oscureció. —Parecía que siempre había estado siguiendo a su novia. —Esta vez cambiaremos los papeles. Vaya donde vayas con quien te encuentres, sin a alguien que te vigile con una cámara oculta. Cuando comas, cuando duermas, siempre va a alguien ahí, observándote, te guste o no. —Esto ya no es un secreto. Voy a hacer de tu vida un infierno nunca escaparás de la mirada de mis personas prepárate porque hiciste llorar a mi novia y ahora tú vas a llorar Que no sabía si las amenazas realmente asustaban a ese hombre pensó que podrían funcionar pero lo más doloroso para él sería darse cuenta de que su propia sangre había abandonado este mundo por sus propias manos por supuesto esto era una mentira que había construido plantando sus pensamientos en su mente al menos cuando ese niño creciera Korokanok, Sería quien decidiría si dejarle saber a su hijo que una vez tuvo un padre cruel.